Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Opetra Kolak baliak deh. Ha, dak bosan-bosan Opetra Kolak manyapo dunsanak doh, yo. Yo. Ha, kini kebetulan Opetra kedatangan tamu, yo. Kalau uni ko lah acok dicaliak video mah. Wak acok main nyo. Ni Uni Dini, ha, ya. Uni Dini ko urang Talang, sanak sakampuang kakak wak, ya. Halo. Ha, di Talang. Assalamualaikum. Ha, beliau guru nah. Waalaikumsalam. Ha, beliau guru. Jadi beliau jarang pulang ka Talang karano beliau mungkin gadang di Jawa. Ha, jadi, baa kaba ni, lai segeh-segeh ni? Segeh, segeh. Segeh, segeh, segeh ni kan? Segeh. Segeh tu tahu ni, lai? Tah, apo segeh? Sehat. Sehat. Sehat, sehat. Nah, jadi kami kini ka maota-ota lamak, dunsanak. Iko kembali ke konten Opetra sebelumnyo, yaitu bahasa daerah, bahasa Totok Talang bagian katigo. Bagian satu, kaduo kan lah di YouTube, dunsanak. Kini nan katigo leh. Sampai banyak bahaso Talang ko nan alun, dia namo ni? Alun tabukak sadonyo. Alun tabukak. Alun tahu bana urang umum. Ni dah ngarti bahaso Talang, Totok? Ko lain ngangau-ngangau sakatiak. Sakatiak, sakatiak. Iyo, sakatiak. Ah, sakatiak tu kalau di Solok, sakatiak artinyo sakatiak, saketek nah, sanak. Kalau di Solok namo sakatiak. Ah, itu. Terus, apo, Mak Opet? Ni Dini ko urang agak palabak saketek. Jadi, wak harus pandai bana lo, nah. Ya, sia malabak je, ya. Acok nampak dek wak. Nyo labak isi urang. Malabak, aduh, malabak. Ado ni malabak? Indak. Malabak ko, sanak, itu ko mangicuah urang, sanak, ya. Jadi, malabak ko identik dengan mangicuah. Jadi, bahaso Talang ko nyo agak aneh-aneh. Malabak samo dengan mangicuah. Baru ah. Yo, yo. Jan dilabak je urang tadi. Indak. Yo, yo, yo. Ado labak-labak dah. Malabak. Malabak. Ah. Bagai-bagai se malabak. Bagai-bagai se. Sakik dulu, Pet. Ah, Uni kan gadang pado Uni ko. Ah, acok, Pet. Uni ko tibo dari Padang. Ya. Ah, nyo, apo se? Nyo katuak, apo, Uni dari balakang. Eh, ndak bakatea Uni dek nyo doh. Bakatea, ado Uni bakatea? Dek iyo bagai-bagai se, bakatea, bakatea, ado bagai. Kalau bahaso Talang Solok ko, iyo bagai se, nak bakatea ko ndak pandai manggarik deh. Nyo katuak sarek-arek tu bakatea, namo. Oh, sangko kok tea. Kok tea beda lah, kalau tea bodoh nah. Oh. Kalau tea ko umum tu, bahaso daerah umum tu. Tapi kalau bakatea, ah, tu nyo katuak sarek-arek. Ndak manggarik doh. Pandai mangok dah. Oh, cak tu go. Ah, iyo. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, iyo, cak tu. Iyo, tak kaito kecek. Iyo, iyo, cak tu. Cak tu go. Cak tu go ko bahaso Talang lah, sanak. Kalau bahaso nan aslinyo, oh, mode itu. Oh. Kalau kami, oh, bacet tu go. Oh, bacet tu go. Iyo, ganjil. Setelah itu dah, Pet, ah. Alah sudah, nyo apo, nyo katuak dari balakang, agak bakatea lai doh. Ah, paguk lo lai. Nyo paguk. Ah, tu paguk tu mah. Ah, nyo paguk, apo tu paguk, paguk? Paguk tu paluak nah. Jadi kalau dipaluak tu paguk, ah, dipaguk, ah. Dipaguk arek-arek, ah, paguk. Paguk di balakang tu lah. Paguk balakang tu, ah. Iyo, banyak bana bahaso nan ndak mangarati. Yo, banyak ni. Yolah, sudah nyo paguk dah. Ah, nyo encet dah, kateh pagu lai. Ah, iyo. Kateh pagu tahu urang kan? Pagu lai. Oh, kateh pagu lai tahu nah. Ah, lai tahu. Pagu lai tahu nah. Banyak lah daerah dunsanak, bahaso-bahaso daerah di Talang ko, nan ndak tergali tu banyak bana nah. Ah, contohnyo kambolan, lai tahu nyo kambolan? Iyo, kambolan tu, ah. Kambolan. Kambolan. Eh, kambolan tu ndak. Kambolan tu namo urang ndak? Ndak. Lah, kambolan mancaliak parangai Uni Dini yo kini. Iyo. Kambolan tu ndak namo urang doh. Namo urang doh. Kalau namo urang, kambolan misalnyo Simbolon. Ah, Nainggolan. Nainggolan, iyo. Aku kambolan. Kambolan. Kambolan tu adalah pasai, sapasai-pasai. Ndak ado malabihi pasai tu lah kambolan. Itu kambolan namo tu. Eh, kambolan mancaliak parangai. Pasai dah. Jadi pasai lah, pasai-pasai tu. Jalannyo lah, baa namo ni, kalau bahasa Indonesia? Ah, namo. Ah, apa gitu? Capek deh, gitu. Ndak, pasai awak tu lah. Misalnya dah bisa diatur dah, dah. Anu. Oh. Lah jera. Jera. Kapok, kapok. Lah kapok. Oh, kapok. Ah, gitu, yo. Ah, tu lah lai tu lah. Dah, baru tibo tadi, Uni Dini ko tadi, indak nampak bana rono, nyo tu nak. Ah, barono lah dah ni. Ah, barono-rono. Baru ni dak barono wajah bantuak ko, ni, ni, rono nak. Sagalo macam se basonyo. Ya. Ah, bantuak ah, rono. Barono ko wajah ni, dak baseri-seri wajah tu dak barono namo tu. Oh, tak itu. Ah. Dia dak barono tadi, aku lah pikia, aku lah nan lareh, nampak dek Uni Dini. Ha, dah, lareh tu lai. Ah, lareh dah ni. Iyo, iyo, banyak ah, kolahan lah tu kok basobok jo Petra tu, piyo batanyo ciek-ciek. Lareh dunsanak adalah jatuah dari ateh ka bawah. Ha, itu umpamo biaso buah kan, biaso buah mangga. Ah, jatuah urang di kami lareh ka bawah, nah, lareh tu jatuah ka bawah. Oh. Jatuah pasti ka bawah, dak ka ateh. Dak ka ateh tu, malu ado ka ateh. Ah, kok ka ateh ado lo. Ah, namonyo? Jatuah ni, jatuah asok. Dak. Kok ka ateh. Ka ateh namonyo anu kalau bahaso dalam. Maninik. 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 Hah? Maninik. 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 Pajan ka ateh dulu, Pak. Pajan. Pajan tu namo urang kan di siko. Paijan. Paijan, nyo pajan ko ilang sih, ilang, ilang, ah. Ilang, ah. Oh, itu pajan tu. Iyo. Ya. Oh, ah, tapi terlalu pajan, terlalu maninik, abih lah balambin inyo lah. Ah, balambin namanya. Oh, balambin. Ah, balambin. Pajan, balambin, pajan, balambin. Ah, ninik. Ninik. Ada tadi kambolan. Kambolan banyak. Iyo, batambah. Perbandaran. Yo, kau ni bacocok kawan yo, Wak. Baso Talang ni kalua lah. Iyo. Tapi ni lah lamo dak pulang ka Talang kan. Iyo, iyo, dak tahu. Dan sebagian dunsanak, nan anak-anak di bawah-bawah awak pun, nan angkatan 62 kini, nan milenial kini, dak lah tahu bana baso Talang nan asli. Jadi kami nan gaek-gaek nan dari Talang pun lah. Mangana-ngana baliak. Mangana-ngana baliak lah. Udah, kanai langgin dia, Pak, ah, di rumah. Ah, langgin. Langgin lo tampa itu lah tu. Kalau ni, dia mangarati baso Talang tu, bisa kanai langgin. Ah, langgin tu ni. Indak. Langgin tu nyo lapak kareh-kareh, ha. Atau nyo tinju kareh-kareh, atau nyo laga tangan kareh-kareh tu. Laga. Laga. Laga tu samo nyo tampa. Laga. Banyak lah. Ah, ada gitu lah. Oh. Kanai laga, kanai langgin. Ah, kalau hari rayo gitu kan, atau bulan-bulan baiak, kan awak acok maanta tu ka rumah bako awak. Ya. Ah, tu pakai sia tu suruah di langgaik wak. Sia, ah, sia. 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 Ada sia. Sia mana tu maanta? Ah, ya. Ah, sia dunsanak. Kalau sia ko kan biasonyo sia dulu kan tu. Ya. Kalau sia di Talang ko tampek malatakan samba. Atau namo urang ni? Kalau rantang, rantang. Ah, rantang. Rantang di Talang namonyo sia. Sia. Ah, tu. Dak sia tu, dak. Sia tu beda. Beda tu. Itu siapa itu, kan? Sia. Ah, ko sia ko tampek malatakan samba. Ado lo ka lauk kawan ciek sia ko. Patiman. Ya, ado Patiman. Patiman. Ada tahu Patiman ni? Patiman, oh. Ko samo jo baskom. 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 Jadi baskom namo di Talang sanak Patiman. Patiman. Bukan Fatimah. Patiman, Pak Ijo, Pak Ijan. Iya. Jan main apo? Ha. Jan main kaleriang di Patiman. Baru. Apo botek-botek kaleriang. Patiman tu biaso, botek-botek bako kaleriang. Ha, dia tahu ni botek. Kalau kecil-kecil kan ado main kaleriang lah. Jadi kaleriang tu pacah tu botek namo. Kaleriang pacah kan sanak. Ah, itu namo botek, botek. Ah, nyo dak botek lah. Botek. Botek. T-nyo agak kareh. Botek. Ah. Tapi baso urang Talang tu benda tu, benda tu. Botek. Ah. Botek. Jadi kaleriang botek, anjing dia nak. Wah. Oh, botek. Ah, deh ya. Ai, aduh, aduh, sih. Tapalonguah tu. Tapalengkun. Tapalengkun. Ah. Kalau tapalengkun ko ni, iko artinyo tataruah nan balabih-labihan. Iyo, tapalengkun. Palengkun kaki. Jadi kan. Dek pakai yo sepatu. Pakai sepatu lah tu, dah tapalengkun kaki tu. Tu namonyo tapalengkun lah. Pandai tu sepatu. Saya pakai sepatu tinggi kan. Iyo. Tu dah takaleong kaki tu. Ah. Ah, tu namonyo tapalengkun. Tapalengkun, dah. Yo, banyak istilah-istilah baso Talang ko dah. Yo, banyak lah sanak dah dapek-dapek. Jan generasi nan kini-kini, nan awak sih banyak takikir galak awak. Yo, senang kayak gini sih dak yo bi tahu. Mana yang tahu? Kok awak lah, insya Allah banyak awak tahu baso-baso nan dak nyo tahu urang kini. Kini baso-baso iko, nan sanak nan awak sabuik-sabuik ko jarang dipakai kini lai nyo. Karano lah terkikis oleh perkembangan zaman. Iyo. Makonyo ingin membangkitkan kembali baso-baso daerah awak nan lamo-lamo dak kalua. Iyo, iyo. Banyak lah nan sanak. Apalagi Opet samo Uni, basicnyo guru. Guru, iyo. Ditimbulkanlah apo bahasa daerah tu baliak kan. Harus di, apo namonyo tu, dibudayakan baliak, nah, istilahnyo kini, nah. Kan ado mata pelajaran BIM. Ah, iyo, budaya, apo? Adat Minang. Budaya adat Minangkabau. Budaya adat Minangkabau. Ah, BAM. Kalau muatan lokal namo tu mah. Iyo. Ah. Opet, kalau dulu kan ado otoprah ka rumah tu. Iyo. Jarang. Otoprah. Otoprah. Ah, iyo, otoprah. Ah, kan jalan buruak tu, mambao kasiak. Ah. Ih, lanek si Rodel nah. Lanek. Lanek. Dia tahu ni lanek. Hah? Iyo, kadang-kadang saya galak awak mandanga. Lanek. Iyo, lanek. Lanek ko sanak, pangartian lanek ko baputa kancang tu, tapi dak mau manggarik je. Zzz, lanek. Gitu kan? Lanek tu samo jo lanuk tu sanak. Lanuk tu puta-puta tu, ah. Kancang puta. Asalnyo gasiang mah. Ah, samo jo gasiang. Gasiang. Kalau bahaso Padang gasiang sanak, kalau kami lanek nah. Lanek tu baputa, dak abih-abih, baputa, dak bisa kalua tu lanek. Oh, lanek namonyo. Yo, cubo tu prah, apo tadi lah, masuak ka lenyah. Ah, iyo. Masuak ka lenyah, lanek yo. Lanek roda. Lanek roda yo. Tu kalau ka pai ka pakan, jua apo, kalau kami kan bawa tas tu. Ah, kalau urang kayak dulu tu, bawa kibang nah. Kibang. Ado tahu ni kibang? Kibang. Kibang. Kibang mah samo jo tas nah. Oh, kibang. Kambuik. Kibang samo jo kambuik di sanak. Oh, kambuik. Ya, kambuik. Nah, kalau di Talang kambuik bukan kambuik, kambuik. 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 Nah, jadi lidah Talang tu memang harus baraja ka Petra dulu. Iyo, iyo. Lidah Talang totok baraja ka Petra jo Uni Peni. Kalau Uni Dini nyo urang Talang, nyo cuma nyo lamo di Jakarta di sanak. Jadi lidah Talang tu dak dapek nyo. Mungkin masalah makan dak? Hah? Kurang makan lauak jawi. Oh, kurang makan lauak jawi. Talang nyo acok makan kecap. Iyo. Dak makan cubadak. Kami tu baralek ka Talang, sanak, itu lauak jawi tu satangah piriang, sanak. Ah, cubadaknyo satangah piriang tu. Iyo, kanyang kami. Iyo. Ah, awak kicap ka kicap, tahu ka tempe. Tahu ka tempe, kicap ka kicap. Songguak-songguak lah. Songguak-songguak. Wah, badebong itu nah. Badebong tu bara, badebong. Bobong, bobong samo bobong. Itu badebong. Bobong dah, eh? Lain bobong. Bobong dah tinggi dah, tu ah. Itu badebong. Badebong, ah, tu bakalintin nah. Apo? Apo ulang, Dek? Bakalintin. Bakalintin. Bakalintin, bakincuan samba tu, ah, tu bakalintin. Bakincuan, ah, neh? Bakalincuangan. Bakincuan. Bakincuan. Ya, bakincuan misalnya ada jariang, randang, tu. Baliak-baliak itu dikincuan, itu lamak gambar. Itu kinco namonyo. Kinco. Kinco tu diaduak tu. Ah, yo lamak, yo sero lo basobok jompet. Oke lah. Oh, sakik pariwak galak, yo. Iya. Jadi itu sajo lah, Kak. Ah, cubolah itu dulu. Mudah-mudahan lai takana jo yo, diak-diak samo anak-anak berikut generasi awak nak. Iya. Mulai kadang-kadang lewat ini. Jan lupo nak ajak ni, ajak Uni liak nak. Jadi, bisuak diajak. Bisuak urang awak ajak sabananyo. Oke, dunsanak, demikian dulu bincang-bincang kito basamo Uni Dini, samo Uni Peni, yo. Ah, silakan like dan subscribe channel Opetra Kolak KT Family TV, yo. Ah, mohon maaf kalau talantur, kami tasingguang turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.